Ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен Шупашкар Ҫӗнӗ Шупашкар маршрутпа ҫӳрекен 101-мӗш автобус ҫулӗ улшӑнать. Ҫӗнӗлӗх чи малтанах Чӑваш Ен тӗп хулине пырса тивет. Шупашкарта автобус Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районне кӗрсе кайӗ. Маштехникум чарӑнуран пуҫласа хулари 32-мӗш маршрутӑн ҫулӗпе Чантӑр ялнех ҫитӗ. Чӑваш Республикин транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министрӗ Владимир Осипов пӗлтернӗ тӑрӑх, хӗрӳ вӑхӑтсенче тимӗр утсен хисепне ӳстерӗҫ. 101-мӗш маршрута 20 автобус тухӗ. Кӗтмелли вӑхӑт 10 минут кӗскелӗ. Аса илтеретпӗр, Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем автобуссем ҫитменни, вӗсене чарӑнура чылай вӑхӑт кӗтме тивни ҫинчен пӗрре мар ҫӑхавланӑ. Ҫакна шута илсе ҫӗнетнӗ те маршрута. Транспорт ыйтӑвӗ Чӑваш Ен тӗп хулинче пурӑнакансене те пӑшӑрхантарать. Чылайӑшӗ ҫӗнӗ троллейбуссем сахаллине палӑртать. 68 вӗр-ҫӗнӗ троллейбус туяннӑ-ҫке, мӗншӗн киввисемпе ҫӳретпӗр теҫҫӗ ҫынсем. Троллейбус управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, транспорт Шупашкара килсе ҫитнӗ. Ҫак кунсенче хут ӗҫне йӗркене кӗртеҫҫӗ, ҫывӑх вӑхӑтра 68 троллейбус та тӗрлӗ маршрутпа ҫула тухӗ. Малашне Хӗвеллӗ микрорайона та троллейбуспа ҫитме пулӗ. Хула ҫыннисем ыйтнипе 14-мӗш маршрутӑн ҫулне унта ҫитиех тӑсма йышӑннӑ.